Ie, mae'r ddynap Dafydd yn mynd â ni i'r maes rygbi a'r tîm cyntaf iafal yn y bêl oedd Ysgol Gymraeg Rhydaman. Hefyd yn y gêm, Ysgol Gymraeg Llwyn Celyn o Gwm Rhondda yn cael ei hyfforddi gan Gafin a Sbort. Gadael cael mae pennau'n isel, a'r llygaid ar y llawr, y gelyn wedi'n curo, a'r tîm yn meddu coelio mewn siomedigaeth fawr. Mae'r rhys cefnogwyr oedd yn gwylio yn curo'r dwylo'n bryd, gan ddweud, doiwn chi hogiau, mi wneithoch chi eich gorau, nid heddiw oedd eich dydd. Po cyfle da a aeth yn wastraff, po cic a aeth yn gam, po par o ddwylo'n llithrig, po tacl yn ddigynnig, a'r tîm i gyd heb fflam. Mae'n dawel yn ystafell newid a phob un am y dristaf, ond dyna Siôn sy'n codi caeddwr a dechrau gweddi, hei lwc, y Sadwrn nesaf. Ogi! A chyn i Sian Eirian chwffur chwiban ola fe ddaeth Ysgol Gymraeg Teilo Sant ar y maes. Gadael cael mae pennau'n isel, a llygaid ar y llawr, y gelyn wedi'n curo, a'r tîm yn methu coelio mewn siomedigaeth fawr. Mae'r rhys cefnogwyr oedd yn gwylio yn curo'r dwylo'n bryd,
Ia, dyna ddedodd Alwyn Jones, mae'n debyg yn Japan. Dwi'n yn gwybod clywed nes i na dyna fel oedd hi, ond dyma ni. Dyna'n bwysig i ni rwan dy'r canlyniad heddiw. Ysgol Gymraeg Rhydaman yn Drydydd. Yn yr ail safle heddiw, Ysgol Gymraeg Llwyn Celyn, ac felly yn fuddigol a llongyfarchiadau calonogi Ysgol Gymraeg Teilo Sant. Wel, na fo, fydda nhw ddim ai penna yn isel. Dewch i ni weld sut hwyl sydd arnyn nhw, maen nhw'n cadw cwmni i Tristan. O'n i'n meddwl sa fi'n hyn, peth peryg ydy hynna, o'n i'n meddwl sa fi'n hyn, pryd faint sy'n gymryd i mi yngan y gair Ysgol Gymraeg Teilo Sant. Dyma nhw yn fuddigoliaethus wedi ennill y Parti Cerdd Dant Unsain llongyfarchiadau. Diolch. Chi'n hapus? Ydyn. Chi'n griw distaw iawn? Na, dim fflarfer. Di, dyn nhw'n mynd ar swnllyd, maen nhw'n deitha i? Ie. Be Menna. Be di denw di? Lili. Lili a Menna. Menna. Pam bod nhw'n deud mae chdi dyn nhw'n mynd ar swnllyd, Menna? Sa'n gwybod. Ie, dwi'n mynd gwybod chwaith. Pwy sydd wedi bod wrthi'n hyfforddi? Pwy sy'n dysgu chi? Ni a Clwyd. Ni a Clwyd. A sut yna di ni a Clwyd i hyfforddi? Na ni'n deud weithia. Mae gofyn bod yn strict weithia, yn dydi? O, mae'n un dda. Achos da chi di ennill llongyfarchiadau? Da i o chi! Yei!